Native doctor, this sickness is becoming so troubling. Are you sure Emmanuel will recover from it? Emmanuel will recover from this illness, but on one condition. One condition? Yes. What is the condition? The sickness will be transferred to another person, and the person will die. Die? Yes, die. How is it going to happen? As I take my leave now, if anybody should come and knock on your door, tell the person, "Die!" And the sickness will leave Emma and transfer to that person, and the person will die. But if the person say, "Rita," the sickness will be transferred to you, and you will die. Die? I don't want to die, yo. Then do as I say. Okay. Now, I want to take my leave. I forgot to collect my money. Let me go back and go and collect my money. Oh, no, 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 no. Ta! Jesus! This guy want to kill me, oh. Rita! Ta! Ta! Rita! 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 Ta! 3 days later. Ta. Rita. Oh, no, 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 no. Rita. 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 Ta. Rita. Ta. Rita. Rita. Ta. Rita. Ta. Rita. Ta. Rita. Ta. Rita. Ta. Ta. Oh, ta, no, no, ta, no, ta, no. Ta, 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 ta. Thank you for watching this very funny comedy. Please like, share, and comment. And most importantly, click on the red subscription button and the bell beside it. The subscription is free. And please, if you are watching on Facebook, Twitter, Instagram, or any other platform, don't forget to visit our YouTube channel at Young C Entertainment or CJ Comedy and watch more for free. And if you are watching on Facebook, please follow our Facebook page at Young C Entertainment. Just click on the logo or the name and follow our page or Instagram. We love you. Mwah, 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 mwah.